Vers le soir, mon heure la plus silencieuse m'a parlé. Et voilà ce qui s'est passé. Car il faut que je vous dise tout pour que votre cœur ne s'endurcisse point contre celui qui s'en va précipitamment. Connaissez-vous la terreur de celui qui s'endort? Il s'effraie de la tête aux pieds, car le sol vient à lui manquer et le rêve commence. Je vous dis ceci en guise de parabole. Hier, à l'heure la plus silencieuse, le sol m'a manqué. Le rêve commença. Jamais je n'ai entendu un tel silence autour de moi, en sorte que mon cœur s'en effrayait. Soudain, j'entendis l'autre, qui me disait sans voix, Tu le sais, Zarathustra. Et je criais d'effroi ce murmure, et le sang refluait de mon visage, mais je me tus. Alors l'autre reprit sans voix, Tu le sais, Zarathustra, mais tu ne le dis pas. Et je répondis enfin, avec un air de défi, Oui, je le sais, mais je ne veux pas le dire. Alors l'autre reprit sans voix, Tu ne veux pas, Zarathustra? Est-ce vrai? Ne te cache pas derrière cet air de défi. Et moi de pleurer et de trembler comme un enfant et de dire, Hélas, Me sachant criminel, j'arrive pas à me sachant criminel, je commençais par voir. Voilà. Me sachant criminel, je commençais par voir dans l'autre un semblable. Armé comme moi jusqu'aux dents. Me persuadant innocent, je commençais par voir. Oh putain. Jusqu'aux dents. Me percevant innocente, j'ai commencé à voir en l'autre. Y plonger entièrement. Puis en famille, je me demandais, ne t'ont-ils pas élevé pour te mettre sous cloche? Ne t'ont-ils pas soigné pour te saigner, épargné pour le pire à venir?
et vous croyez que vous êtes tranquille à marcher, à faire votre promenade. Mais si vous avez la poésie, vous aurez un voyage pas tranquille. Vous serez attrapé car vous êtes la part inachevée. Elle vous la prend, elle vous décroche un petit morceau car vous êtes la viande et vous êtes la vie de la poésie parce que c'est de la viande pour vivre. Et que vous aussi, vous avez une partie manquante, aveugle, une pièce secrète et vous marchez, mais avec un trou dedans, mais vous l'oubliez. Mais c'est là où vient la poésie s'engouffrer. Vous risquez l'engloutissement et l'anéantissement. Vous risquez différents tremblements de terre parce que vous êtes fragile, mais vous l'avez oublié. Il n'y a rien comme distance entre vous et la terre et vous devez trembler un jour et recevoir des cataclysmes car vous aussi vous êtes suspendu, vous avez votre monde suspendu, tous vos mondes sont suspendus. Il y a une poésie super machine, super horloge mécanique, il y a cette langue que vous avez, elle vous tourne, elle vous agit dedans, vous mord dedans, vous croque et vous mange, vous fouille partout les entrailles, les cœurs, les têtes et vous portez tout votre petit cosmos comme vous pouvez, un tout petit cosmos avec toute petite barrière, toute petite fusée, petite horloge, petit pendule, tout le monde. Et vous avez des petites guerres avec des petites armes, avec des petits fusils, des petits canons, des petits bateaux, des petits avions, des petits dangers. Vous avez une quantité de parties sombres, d'espace manquant. Avec tout ça, vous avez rien du tout. Avec votre petite tête, vous oubliez beaucoup. Mais il manque un petit morceau partout. Et vous avez grand chose à faire. Les choses attendent, chantent, noires, pièces secrètes. Vous êtes équilibriste. Vous risqueriez pencher beaucoup, marcher mal, marcher de travers. Vous arrêtez de marcher tout le temps s'il n'y avait pas le pendule pesant. S'il n'y avait pas un autre côté, vous pencheriez beaucoup. Vous auriez l'air de devoir tomber. Vous savez que vous êtes des équilibristes et qu'on ne sait pas comment ça tient, tout ça. Parfois la fin est même. Au début, il y a le pressentiment de la fin. Et parfois la fin elle-même. Et lorsque les deux se resserrent, fin et début.